Juste après, j'ai choisi واحد la destination. خيرت باش نروح لواحد l'endroit اللي كامل les stars راحوا له، ما كاش واحد جا لاسطنبول وما راحلوش. Donc c'est à mon tour et bien sûr حتشوفوا معايا وين هذا l'endroit، واش راني رايحه نبدل. Donc voilà، هنا راني في clinique ميرال، استقبلوني احسن استقبال. Après تشوفوا la vidéo، استقبلوني بالورد، الله الله. شفت les plus grands médecins عندهم. هذا اول يوم وحنرجع bien sûr. باش تعرفوا واش درت عندهم، ابونيهم parce que les stories الجايين حنحطهم في ال compte تاعهم، ومن les abonnés تاعهم حيخيروا اللي حيربحوهم un voyage. Güzel İstanbul, sana yar etmem, o benim aşkım, o benim aşkım. Bak bu kerameti beni aştı, bir el at hadi. Hem karışık hem duru, bakışların rüzgarlı. الشارع تقسيم في الليل هنا، c'est magnifique pour marcher le soir. Geceler kapkara zulmet her anım, ölüme beraber kavuşmak olmadı kısmet, yoruldum. Geceler kapkara zulmet her anım, ölüme beraber kavuşmak olmadı kısmet, yoruldum. Düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine aşk yok. Bana geri gelip hadi yamaçmamış. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlar. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok Leyla. Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Là, je suis en train de prendre un thé. Il est quelle heure? Il est 1h30 du matin. عندكم راهي 11h30. Donc 11h30 تاع الليل، حنا عندنا 1h30 سوايع زايده عليكم. Voilà, je suis en train de prendre un thé. J'ai vu les messages تاعكم. واش راكم تخمموا كاع؟ ماشي هذيك هي. راكم out out out، ماشي واش راكم تخيلوا كاع. Non non du tout. Voilà، اهو البرد اللي لابسه doudoune. Il fait super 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 froid. Voilà, j'ai froid et c'est tout, c'est tout. انا حابه نروح نشوف شي حوايج parce que ما شريت والو حوايج، شريت juste un costume vite fait عند زارا، ما شريتش grand chose، ياك مشينا والو. انا حابه نشري حوايج. واش ما عندكم des bons plans Turquie؟ ابعثوا لي. توحشتكم بزاف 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 بزاف، واني حابه ندير المولود. قولوا لي وين نروح ندير المولود هنايا، شكون يعرضني في دارو ندير معاه المولود؟ غدوه راني حابه ناكل شخشوخه هنا في la Turquie، غدوه ندير المولود هنا في la Turquie. عرضوني، دبر راسكم، وراكم وراكم. En fait هنايا في اسطنبول وهنا في تقسيم spécialement ما يرقدوش 24 sur 24. Il y a du monde à tout moment. Il est 1h30, il y a un monde fou voilà. Donc voilà, je pense qu'on va pas tarder hein. On va rentrer à l'hôtel. L'hôtel est sympa، هذا اللي راني فيه جديد، il est sympa mais il est cher. Mais هاي l'hôtel هذا ورحبوا بيا en plus, ils sont super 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 gentils. Mais وشنو, il est un peu cher par rapport à, en ce moment les hôtels راهم بزاف غاليين par rapport للمالف, c'est le double تاع واش كانوا. Donc un hôtel اللي كان par exemple يدير 150 euros راه يدير 300 euros. Beni verir misin? Please madam. Voilà, mais par contre هذا il est très très بزاف قريب la place, voilà. Restez branchés, demain نديكم معايا واش راني حندير.